Der Bayer Kofler, der Burgermeister und der Landrat möchten die Lansinger den neicher Schießstand einidrucka. Aber das bringen s' kaum durch, weil der Sascha ihren Bauplan ausspioniert und mit der Kathi zusammen d'Leit rebellisch macht. As Zwiefel macht sich mit sein Alten en scheener Tag in eren Baumgarten z' Freising. Fürs Fischen tachet der Pauli von der Ur-Uri a Glasl mit Regenwürm, die wo d'Sarah als Fuder für en Gerstl sei Amixl gefangt hat. Der Lausbub Pedro möcht a Schandi werden und spielt sich schon so auf und tachet en Hummel sei Handtaschen, damit dass er ihrer zeigt, dass s' besser drauf aufpassen muss. Der Annalena stinkt recht, dass ihrer der Mike keine Blämen net schenkt. Und drum stellt se sich en Blämenbuschen von Hummel hin und tut er so, als war er der von ihren früheren Chamsterer. Er gspannt aber des und stellt a en sechern hin, dass se sich nimmer auskennt. Des fliegt aber auf, weil er den sein Name falsch gschrieben hat. Der Fanny sei preißischer Stiefsohn braucht en Haufe Diretare für sei sindteierne Gspusi und nimmt vor en Kredithai 5000 Euro z' Leiher. D'Stiefmutter kimmt aber dahinter und er muss es zurückgeben. Wie sei geldgierige Gspusi da gneißt, dass er nix mehr hat, haut se em weiter. Des setzt em so zu, dass er mit seinem neichen Karren von der Straß ankimmt und an en Baum fahrt.